Siema, z tej strony Bania Ruda, a dzisiaj jesteśmy na survivalu, gdzie będziemy nagrywać serię survivala, hardcore dokładnie. A więc jak biegniemy, wszystko zostanie nam przyjęte i rozpoczynamy nowy sezon. Weźmy sobie dźwięko, robimy 1.7.2. Przepraszam. No, przydałoby się wszystko. Może grać dzisiaj. Wyczuję sobie jakieś itemki, pójdę troszeczkę nakopać kobla. Chyba przydałoby się też szczyć. No, na jakim trybie grałem? A oweczki widzę. Jeszcze posypię sobie, bo będziemy mieli muzyką. Takie wyraźnie. Dobra. Jest. Druga. Trzecia, dobra, będziemy łóżko. No, może nie wypiemy widzisz na pierwszym filmiku. O, z tego będzie miejsce. No, to robię taki prowizoryczny domek z łóżkiem, z craftingiem, z kwiecikiem, z craftingiem. No i będziemy kończyć, bo to jest taki odcinek trochę jakby taka zapowiedź. No i myślę, że nie będziemy tak dalej, co chwilę, że będzie nowy sezon. Tylko to programy, że jak spotkaliśmy się, byliśmy pewni, ja coś czuję, że w tym miejscu sobie zrobię totalny. Co najważniejsze, miecze i siekiery.
Znaczy, co chcecie, żebym nie robił w tej serii? No, po prostu podawajcie jakieś pomysły. No, czy jestem głupi, czy jak? Normalnie nie ogarnę i chciałem sobie zrobić list. Wytypować. Wow. Dobra. Zrobić jakiś błąd. No, myślę, że będziemy już kończyć w naszym domku. Oczywiście nie jest on jakiś najlepszy. Nie jest tak zwany all inclusive, tylko zobaczcie, tak jeszcze. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Hardcore. No, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.